Sabalamban Sankalp Sabalamban Sankalp nei kaisa training o jagao nanina thangai tongo ke o jaga kabangma tangsepni lama rok phunukjaknai bahai khe sep rok mannai abo rok loan tun rok ama hai rok ni khanao saimania angbo just naina hani phaika ke oro tabuk director rok minister rok go finance ko khani khanao ke borongno naina hani phaikani Maniko club ko Hai Sobayako, director rok, minister rok, bisa nasing lajak sinbor rok ko, kabang masuk training rok ni, nawas saya mania orang tentang rok, borong musinai. Orang tamu mau ini training naik. Orang darah maksimum borok ni je skim diki tei ini safety bank rong ni borok most probably borok ni tamu common skim tong abo ini sasa kan loan rok na bahaya loan 9 months rek borok ni bisa sok tu bahaya krem keman Abo rong ni bagai na nang modal samong kai sengin ba dia jago as a di proses business kena orang tu mainly SMS sini bagai so sengin ba dia jago format ini format kadang kena bagai samung ni sep tang sep rok ni bagai STSC rok ni bagai Sabalamban Sankalp ni kabangma project loan ama hero na rok ni kaisa o jaga tini saklai ni sungjaja kaisa pandawa nasing lajak tahu sampai ko bisa naina ni ni tamu training rok abo saya mama ni tadi nuk mani ya gulo norok bay share klayana tomung kaham skim rok tong phangke norok no ang share khayana tini ang media rok ingui ringjak ma bai ang oro naina hani kisa khanana hani phaikya rangsa ni takute buksong je boro rok tangse rok ni bagai tam skim rok tom tini sakla kya ang norok bai share khayana tau bagai senong rasitum ang norok no taisrapsa panda cengkang ke ang norok no sanjara go fano norok bai ang share khlayan hambai asung nong rasitum exhibit